Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біз Flourish King Imperius деген ойын жалғастырамыз. Сендермен бірге мен. Және де бастамастан бұрын каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Және де біз бастаймыз. Продолжить игру. Я. Оны реклама деген. Так, біз әскер жинаватырмыз. Викингтерде әскер жоқ. Ух ты, Франция, Англия, Месухсуатр. Инди без вас валом, здесь Камал. Браунфилдс, сол Камала. Шаулдейт Боламс, Браунфилдс. Аскер, аскер жоқ. О, біреу. Біреу не қуанатын бұл қалды қазір. Көріп тұрғанда менде әлі іштеңе жоқ бірінші үреуімін. Құлыстан басқа іштеңем жоқ. Ливерпуль. Кто тут ватер? Ой, сухста. Англия тут ватер. Викингтер кру ватер, верно? Кохем. Защитить замок. Так, Кохемге шабылдамақшы ма? Кохем. А, ой-ой. Жауларын қамал екен. Так. Сендер мен бірінші соқсайын, сосын кетіп қаласындар. Так, әскер тастайық бірінші. Так. На, германдықтарға. Шабул жасайын. Давай, бой. Ага, муцис. Франция наскеру көмектесет. Жолда астақ қағасын ой. Оларды Германиямен соқсылады. Ух ты, 29. Отамайым сұрақ 101-ге қарсы. Йо, 101-ге 130 қарсы. Йо, на кашу беру оқтарды. На қалай ұтамыз. Аскерлерін сәл шаршатамыз бірақ. Ор, өлтір байқшы. Өлі. Өлігін көтер байқшы. Сөз, байқшы. Төш, қаш. Ой, өліп қалым. Реклама. Надел болын. 89 так. Аскерлерім тастай саған жақсы болды. Қамалға. Оныш адам өлтірген, рахмет. Кетіндер енді. Мен артынан жүріндер. Мен артынан ей. Эй, мен артымнан. Болды кетіп атыраңыр. Кет сенде. Мен арты Францияның әскеріне соқыстырып көдейін. Оқты. Мен артын барамыз. Холдвик. Та. Холдвиктен қашат бәр. Болды енді әскерді жинауды жалғастырайық. Варшава. Так, кім? Біз Германиямен соғысып жатырмыз. Германиямен соғысып жатырмыз. Так, Германия. Мен Қазақ хандығымен Франциямен соғысып жатырмын.
Аскер жоқ. Малбург. Аскер жоқ, е. Әскерлерінің бәрі қайға еді қоған. Е, бір әскер алған жоқ. О, көп. Үшеу ақ әскер. О, біреу, Матяв. Оған да шүкір. Осман империясынан жинаймыз ба? Россиян, орыстарын, ұлшыныптер онша мақты емес, ұлшын алғым емес. Алуға тура келетін сияқты ол. Париж. Тек қана атты. Бұяқта да. Үнші. Алания. Үшу. Үшу. 11. 10. 10 бар. Қазірше өзімді прокачать етпейм, себебі өзім прокачать етуге көп уақыт кетеді. Оны қамал басып алатын тұрған дұрыс. Германияны ұтып қойған дұрыс одан да. Орташа қиындықта ойнау ол нормалды. Орташа. Өте қиын болса ол өзі әскер жинау да қиын болып кетеді. Қамал басып алу да қиын болып кетеді. Әскер жоқ қой. Ол зарядқа бітіп атыр. Ол тауыр өз. Қазір лучник керек бізге. Ой, ба, викингтер Ливерпульді басып алыпты. Мұқты болып барадыр викингтер. Олармен соғысуды айтсай. Нормаль. Қанияқтың тағы әскер алып бұна жақты. Германияны қамалына шабылдық. Оғыл сегір. Әскерлерін тұрғандай. Ой, бай, алмайым. Бәрі садақшы. Бәрі атта деген ба. Мен бандиттермен соғыспайым ба?
Мынандай да ала бергиш коебуз. Элитный болсо болот. Киев. Кухим. Кухим. Хайтык. Кухим шабыл болмайт. Аскерак бетеслекш. Так, сухсам солар жетеу. Мен лордым көмекке кеп, лордыма көмекке кел. Кетіндер. Өліп қалды. Крестьяндар. Реклама дейін надоел болды. Енді 39 адам. 39 адам болды, я. 39 беді, 38 беді. Біреу ақ қалды. Мен әскерімде өлмеген шығым. О, ат. Ат киіп алайық. Садақ тастап алайық. Ух ты уже. Қамалға шабылып бастап кеткен ба? Қорғау керек. 95. Ох, битті бірақ. Жақсы жері. Стенаға барып тұрғылайық. Садақ атып. Тұрамыз. Чүгір, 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 чүгір. Әй, не істеп атсын. Мен лучникпін. Қай жерге тұрып адам? Оқты оларды. Катапульта бар. Оқты. Қамалды қорғап қалу керек.
Отылдық ау. Бетек шымене башамызды. Это продолжить. Хамалды қорғап қаламыз. А болды. Вот это. Каз, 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 каз. Ой, сенсен болмай еттім. Ащи, сестра, трах. Ой. Ох ты, айтпақшыда мен атым бар. ¿Cómo me quedé en Francia, man? ¿Cómo es que leer? ¿A vos me estén? ¿Me envasa un guillermo? ¿Cómo lo tenías, Lorda? ¡Oh, te no gustas, quiero! Рекрутидім. Бір ударға өл, шыдамай. Бұл, 24, 8. 8. Көхемге көреміз. Дат. О, үстіп кетіп қал, кетіп қал. Оларды құрта салу керек шен, негіз. Оларды аттар көп қой. Дамыма. Қайттан бересілік дамымыса. Жәдет. 13 әскерге шабылдап көрі көрігіт. Оқ, дүн әскерді. Құрты оңай. Жәдемізге әскер керек. Адамдар өлмес үшін көп әскер алайық. Неге алмайды өшіре салайыншы? Мән оққатты. Қырып шығу керек. Бастаймыз, жалғастыруды басамыз. Сен ал өлтірің өтмен сен. Ой. Мен атым бар. Мен де өліп қалды. Біреу ақ қалды.
Ох ты. Ох ты. О. Так. Аскер тастыкш. Кеттік. Соғыс. Яқты әскер жоқ. Ой, мәу еші. Қайттан шықты ма? 42. Давай соғысайық. Жоқ, тоқта. Афта бұл. Так, о. Автовойны. Германия, мекунка. Соус, там, курва. Франция, она, мне кажется, еще. Кто это? Винтарь. Атталпыстайк. Эй! Бандиттерген. Эй, қағарат. Ой, соқсақ. Өзіміз адамызда көтерек көріп. Так, біреу. Екеу кетті. Шеу. Төртеу. Бесеу. Лучниктер дөлдіп тастап. Алтау. Жетеу. Тау. Жизнь. Қаш-қаш-қаш, бай, жүгір. Құтап қатсын.
2 болот. 1. 12-сын кырдык. Булар эң алсыздер го. Сосун өлтүрөм. Ох, Роберс кайтып келет. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кел, кел, кел. Ох ты, не враг. Алды корга 154 гол. Нормально аскер келди. Камалда аскер бар. Автобой мен болам оларды. Жок, кетпейтин сыякты. Ойго түшүп керек. Ролик уже, видео уже чатца отбывает, достар. Останки бетрим зал. Ух ты. Хаш. Атом дама панде. О, нормально. Ранее нормально. Кетиндер. Чыр-чыр-чыр. Кетесіндер ма? Кетесіндер талқа. Кетті. О, мен деп ойға шайын. Көп біз 33. Елу жеті. Е, бағаны көйеді қой. Так, кырватыр го. 25. Давай. 18, давай. Кутайк, кутайк. Салак калды го. 20. Ол тұтылды. Садақшыларға қарсы төтіп берімейді бұл әскер. Демонен алорттары жүрген әкті. Қанғып. Мұқты. Айнал жүре берем, анау. Алтауын құрып тұстап төже. Бірақ өздер құрып қатты.
Өлтірмедің ба не ма? Ух ты. Ауа қалды. О, 31 минут болды ролик. Это он с... 30 картур, ты не что тут? Хашкуйте. Хама вас он чок усмит. Триксендами был, но тайду сам. Сау волнер, кош волнер, лайк пазндер, канал гаджазндер, сау волнер.